Ajde, budi. Opa, šta je? Šta je? Ha? Dođi, Vudi, donesi. Ajde, donesi, Vudi. A, Vujo, šta ti imaš? Psst, nemoj vikati. Psst, šiba. Ne vići. Daj mi to. Daj mi to. Daj mi to. Ajde, dođi. Ajde, Vudi. Ajde. Daj, čekaj, pusti me. Šta je, Vujo? Di si, debeli? Šta je ti, ljubomornice? Di si? To nije moje, mama, meni je mobitel u ruci. Di si ti, Vuja? Di si, Vuja? Imaš velu lopticu tu? Ajde, čuvaj. A? Gdje je ona, ispod kreveta otišla?